Ada keluhan apa, Pak? Batuk, Dok, gak berhenti-berhenti. Berapa lama batuknya? Hampir sebulan, Dok. Selain batuk, ada keluhan lain. Saya juga sering demam dan keringat dingin pada malam hari. Malam hari? Ada rasa sesak nggak? Iya, Dok, sesak juga. Berat badan saya turun drastis, padahal nggak diet. Batuk lama, demam, keringat pada malam hari, dan penurunan berat badan. Ini seperti gejala klasik dari... Coba, Dok, tebak. Saya sakit apa ya kira-kira? Hah? Tebak-tebakan? Dari gejalanya sih ini mengarah ke... Jangan salah tebak ya, Dok. Iya, Pak. Ini gejala dari penyakit TBC. Ditandai dengan batuk berkepanjangan, penurunan berat badan, demam, dan keringat pada malam hari. Betul, Dok. Tapi kok tahu? Loh, ini sudah jelas, Pak. Dari gejalanya mengarah ke TBC. Pertanyaannya sekarang, kok Bapak tahu? Iya, Dok, saya tahu. Saya sebenarnya dokter spesialis paru.